Ayawalokiti siwala amaya pabudisatwa. Ini yang maksane yang malalamking sukal ning panyumu. Malino ng higit na alalading limang diwa, at sadyang may pasnoking sablang kasakitan. O Sariputra, inglalang yang ala, ingalay yang lalang, eyami aliwa, inglalang king ala. Eyami aliwa, inglalang king lalang, yang tune murin king panamdaman. Panlawe kabilian kamala. O Sariputra, dingang damla sa dialang mitataking ala. Elami papak deo mituk nang Ela pisa o dalise, ela daragdalo mi babawasan. ini aking ala. Alang panamdaman, alang pangilinan, alang lalang, alang kamalan, alang mata, alang balubog, alang dila, alang katawan, alang isip, alang akit, alang daramdaman, alang pamau, alang panlasa, alang panalan, alang bagiking isip, alang labod king mata, At suli at sali, alang ula o kayarian king ula, manggaman king pangatwa at kamatayan, at alang kayarian king pangatwa at kamatayan, alang kasakitan apang ingsangkan maning kasakitan. alang tuknangan king kasakita, alang dalan. Alang panyumu at alang pamanikwa, ulinaning ala namang panikwanan. Ulingin Bodhisattva tatalukian, nayaing sukal ning panyumu. Eya kabut alang adlang ingisip nung